Acha, takhu, bo para khe kma para hing yo? Joymoni para. Joymoni para. Nung no song ya jang no song tong sa to. Joymoni para ADC. Joymoni para ADC na? Acha, nang tini oro kham bai sung bai nuhmo le kma so khelai phi mi tini le? Khe tau ti khanglai mi. Busu ni ba ye. Busu ni ba ye. Chini Bru jati ni ba ye. Chung khanglai jam chini. Acha, bo tau ti khanglai mo le kma, mtei culture ching yo, tei, jati ni, Bru jati ni culture de bo khe. Bru jati ni chini mchoi chung, mma mpha ching yo, mchoi chung ching yo chung khanglai jamo. Khanglai phaisa mo ching yo. Chung khanglai ja ha, bo tau tei khanglai mi ne? O, tau tei khanglai ma, tau tei no de bukhaoh yo, are ya khe ma bekhe. Ada brouh rao taoh ni generation brouh le si, ang le si o, ang je song tongnai le. Are phi pho taoh ni new generation, taoh ni generation ta brouh rao khe si ya, mchi ya, bo bo ye. Nungsa tau tei khaumo no ba kma hing yo. Ada brouh khe tau tei khaumo hingmo no, tau tei no bukhaoh bukhaoh hing choung na. Tau tei khaumo khe ekta niyom se chini mchoi chu tei phang ching yo chung khang sa phaimo se. Chung ake juk jung chi chung khangsa phaimo se, arphuh. Acha, abo le brouh no si ha, arphuh tau tei khaumo no ba kma song yag phi. Tau tei khaumo khe chung ekta chini Bru jati ni bai talent. Chini tongthaomo, chothaomo. Acha, je tau tei khaumo hingmo nang. Ada brouh le tau tei no bukhaoh ya phikhaoh noi khe mi chung ou. Abo no nang, tau nang brekhe, tau tei khaumo no brekhe mchiri mai nai de. Tau tei khaumo khe chung dol khe khanglai ye, chung bosi kta ni thoi ya bahchamo hing ye chung khusi khe tonglai ye. Tau tei le brekhe khaoh ya. Tau tei khe chung kham bai, chumu bai kre ye jing ni. Acha, tau phnuh mai nai de nang? Phnuh mai yo tau. Sa chini audience no phnuh do. Tau o. Phnuh lai di. Chumu bai kre bai krum bai khe ye chung msalai ye tau tei khanglai ye. Khakchang, khakchang, chung khakchang.